Maray na hapon mga tugang oya po ang mga bareta ngunyan para sa aga digdi sa Radyo DZGB. Mga bareta maruluwa sa aga sa mga dyaryo nasyonal. Enot sa PBN DZGB. Sa mga bareta ngunyan para sa aga. Posibleng umabot na sa peak o sukdulan ang pag-itaas kan kaso ng COVID-19 sa Metro Manila. Inatinawan ni Dr. Guido David, fellow kan Octa Research Group matapos na magbaba pa sa 1.22 ang reproduction number kan COVID-19 sa NCR. Siya man sinabi ni David na kaipuan pang maglansanin mga lakdang na magpapababa pa sa reproduction number. Pero sa reproduction number, ipinahag ang Octa Research Group na nagbaba naman sa 24% ang positivity rate sa Metro Manila. Kaipuhan na magpahiling ng vaccination card ang mga persona na gustong magkaon sa mga kakanan sa Metro Manila. Iniyan sinabi ni Tourism Secretary Bernadette Romulo Puyat matapos tugutan ang mga fully vaccinated individuals na mag-dine-in poon ngunit na aldaw. Siyang sinabi na dapat darahon ang vaccination card at tanganing matugutan na mag-dine-in sa mga restaurants. Idinagdag pa man niya na sa alfresco, pwede man ang pabakunado alagad, mas marahay man geraray ang fully vaccinated na. Nagbaba pa sa 1.22 ang reproduction number o kaskas kan ulakit kan COVID-19 sa National Capital Region. Base sa tweet ni Octa Research Group Fellow Dr. Guido David, posibleng naabot na kan NCR ang pinakahalangkaw na kaso kaini. Seriman, kay puwan na mamantinir ang mga lakdang na para mababa pa ang mga kaso. Para sa reproduction number, nagbaba naman ang positivity rate sa 24% o mga nagpopositibo sa virus. Hinagad kan Integrated Bar of the Philippines sa gobyerno na makipagtabangan na sana sa mga medical frontliners as in health workers imbes na makipag-iwal. Iniyan sinabi o sa indang sinabi sa paagi kan pahayag ni IBP President Bert Estrada. Siyang sinabi na sinda naninindogan na kung kaya sinda nangangapoda naman sa mga stakeholders lalo na sa gobyerno na magdangog asin makipagtabangan sa inda tanganing masiguro ang estado kan salud ka nasyon. Siyang sinabi na kung sinda na haputon, nasa lado sinda kan mga health workers na nagbubuwis nin buhay ngunit na panahon nin pandemya. Miyara Santo, dagdag na barata, lidyan sa luwa si Luwens Barsena. Luwens Kamen. Naging matrayumpo ang ginibong coastal cleanup sa Barangay Rawis, Legazpi City sa Gumayon asin sa Macabalo River kan Barangay Dapdap. Inian ni pinagudambitan sa DZGB News ni Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BIFA Region 5 spokesperson Noni Inolba na kadakol sindang nadiskubre na sa pagparasyartan mga nakakatira mga individual, iyulugod ang nagiging saro sa mga nagkukontribuir kan mga basura sa kadagatan. Kaya nakatalaan karan Inolba na magkaigwani na pag-uulay sa sanggol ng panglungsod na nga na pag-urulayan ng siring na bagay na iban ang mga single-use plastics na nga ng dayin na makapirwisyo oras na itapukan mga daing disiplina ng mga tao. Ipinangapangapudan ni Inolba na tangani na maprotehiran ang marine life dahil magparatapok i basura tangani ng mapakadamanan ang kapalibutan. Mga dagdag na bareta, ako po sa LBB. Miyaras ng iba pa detalles kan Bareta, pigpapuntirya kan gobyerno na umabot sa 20 milyones katawo ang matutudukan in completing dose nin bakuna kontra sa COVID-19 bago matapos ang presenteng bulan. Sigun kay Vaccine Czar Carlito Galvez, sa ngunyan, nasa 40 milyones na ang naitudok na bakuna sa nasyon. 17.97 milyones na sa mga ini ang mga puro fully vaccinated na. Ipinag-orgulyo man ni Galvez na maabot sa 40 o kaya 421,606 ang daily average vaccination rate kan sa tuyang nasyon. Katagod kani, tinawan nindo ni Galvez na patunay sana ang mga numerong ini magayon na nagiging dahilan o dalagan kan vaccination program kan sa tuyang nasyon. Malabog pa sa estado ka nasyon ang pagkakaigwan ng real estate bubble, mas kinaglangkaw na ang building permit issuances.
Iniyan sinabi ni IMG Bank Manila Senior Economist Nicolas Mapa, may kinaraman sa paglangkaw kan mga aktibidades sa konstruksyon sa ikaduang parte kan 2021 kumpara ka nakaaging taon. Siyang sinabi na ini, minapahiling na pwede na ang mga aktibidades sa construction para magpadagos na sa ibang parte alagad limitado sana. Idredag pa man ni Mapa na bako naman makangalas na halangkaw ang pangangaipunin propiedades asin harong sa luwas kan Metro Manila. Nangapudan ang grupo nin healthcare workers na solusyonan ang kakulangan sa sistema kan pagre-report kan datos kan COVID-19 sa panginikan na pagpapautob kan pilot implementation kan alert level asin granular lockdown sa National Capital Region. Sigun sa Healthcare Professional Alliance Against COVID-19, na bako reflection kan mga numero ang totoong nangyayari sa komunidad. Kaya na sa mga dapat masolusyonan kan gobyerno ang mga datos sa mga emergency room na dain na isasabay sa record kan ward bed asin intensive care unit o ICU utilization. Sinabi kan Department of Education na mas dakol na mga estudyantes ang nakapagrehistro sa sa basic education ngunya na taon kung sa inakalampas din 26 milyones na enrollees. Sindang sinabi na nasa 26.3 milyones na estudyantes ang naka-enroll para sa school year 2021-2022 na nakalampas sa total na 26.2 milyones na estudyantes ka nakaaging taon. Sa total na 26.3 milyones, 20 milyones na mga estudyantes ang nasa eskwela's publikas, mantang 1.6 milyones sa pribadong eskwelahan, siringman, sobra sa 53 mil ang naka-enroll sa state universities and colleges pati sa local universities and colleges na may basic education. Papakasugon pa kan mga simbahan sa Metro Manila ang mga regulasyon sa pagkondukta nin misa kada Domingo. Tataw man iniikan na ipinapautob na Alert Level 4 sa Metro Manila, nagpost na sa kanya-kanyang social media account ang mga iba-ibang simbahan kan guidelines na pagtutugutan kan Interagency Task Force. Karibanan digdi, ang 100% sana na kapasidad o mga posibleng maglaog sa simbahan asin puro fully vaccinated sana. Isiseparar man ang mga bakunado sa luwas na pwedeng magdangog nin misa. Ipinagarumduman kan mga simbahan ang padara nin vaccination card apera pa sa pagsulog nin face mask asin face shield. Natino asin ikinauyam kan grupo kan mga paratukdo asin education workers ang pagtaba sa budget sa sektor kan edukasyon para sa 2022 budget. Ini matapos tabasan nin haros kabanga sa orihinal na propostong budget para sa Department of Education. Sa deliberasyon sa propostong 589.2 bilyones pesos na budget kan DepEd para sa 2022 sa Kamara de Representantes, nariparuman kan Alliance of Concerned Teachers na haros nasa 51.18% ang ibinawas digdi. Hali sa 11.1 bilyones pesos kan 2021, naging 5.4 bilyones pesos na sana para sa 2022 National Expenditure Program, asin 358 milyones pesos naman ang itinagama para sa mga school health facilities. Miyaras tanto dagdag na Bareta, Lidyang Salawa, si Ans Galero. Ans, kamen. Pagirarin nakapagtaunin tabang ang St. Agnes Academy sa pagikan kaindang ipinagkondusir na community pantingo niya na pagkaldao. Susug sa informasyon, ipinaluwas ka na sa ambitan ng eskwelahan. 500 katao ang nag-receive naman. Naman na ay na pangural daw na pangaipo sa pagikan sa aktividad na ginibong niya na pagkaldao. Sa pamayon ni Sister Cecilia Saplana, ang school directress kang SAA, sinda nagpapasalamat sa mga nagtatabang sa inda mga donors, mga pribadong individual asin iba pa. Dagdag na Bareta, Ans Galero, DZGB. Ipinag-insistir ni Presidential Advisor for Entrepreneurship, Joey Concepcion, ang pagpapalawig sa paghiro kan mga fully vaccinated. Katakot man inikan na pagkakatakot kan airline company na maglagabong ang sinang industriya dalan sa maigpit na travel restriction. Sinabi ni Concepcion na nakauron na niya ang mga nasa aviation industry asin nasasabutan niya ang concern kan mga ining. Tinawan ni Concepcion na dapat
turusan ang restriction sa fully vaccinated na tanganing makabawi ang mga industriyang nalugi nin bilyones pesos kay rebana na ang aviation sector kan magsikad ang pandemya. Hinagad kan Senado sa COMELEC sa paagi nin inaprobaran na resolusyon na palawigon pa nin sarong bulan ang voter registration tanganing maiwasan ang disenfranchisement kan mga botante lalo na sa mga bagong botantes. Inaprobaran kan Senado ang Resolution 851 na minahagad sa COMELEC na palawigon pa ang deadline kan voter registration hali sa Setyembre 30, 2021 sagod sa Oktubre 31 tanganing maiwasan ang voter disenfranchisement kausa kan COVID-19. Sinabi ni Senador Kiko Pangilinan na ang importante na ang COMELEC matawanin tamang panahon na maihanda ang listahan kan mga botante sa rekisito para sa preparasyon asin pagkumpleto kan sa indang Project of Precinct asin sinda na iniwala ng sarong bulan na ekstensyon na daiman makakaatraso sa COMELEC sa preparasyon kaini. Nangapuran si House Deputy Speaker Rufus Rodriguez sa Department of Health asin sa Interagency Task Force na tulos ipaisi sa mga individual na nagalat ng second dose nin Sputnik V kung ano ang masunod nindang dapat gibuhon. Ini sa tao kan kakulangan sa supply nin Russian-made vaccine. Sigun kay Rodriguez, maabot sa 300,000 na mga Pilipino ang nakaresibi na nin first dose kan Sputnik V. Naadit ang mga ni na kung mawawaran in efekto ang bakunang naresibi dalang tadaiman na tutulakan pa nin second dose. Pagaramdom kan kongresista na mismong ang gobyerno ang nagsabi sa publiko na dapat maging mapili sa bakuna kaya kan magabot ang Sputnik V tulos na nagpabarakuna ang mga ini. Dagdag pa ni Rodriguez na dapat nang magdesisyon ang mga eksperto kung pwede ng ibang bakuna ang gamiton para sa second dose kung wala talagang supply ni Sputnik V na maabot sa Pilipinas. Sinabi ni COMELEC Commissioner Marlon Casquejo sa mga legisladores na ipapaabot niya ang kahagadan kan Kongreso na ma-extender ang rehistrasyon kan mga botante sa COMELEC and Bank. Ini matapos sabihon ni Cavite Representative Elpidio Barsaga na ang Senado asin Kamara de Representantes nagpasar nin resolusyon na mahagad sa COMELEC na palawigon ang rehistrasyon na dahilan sa mga limitasyon na darakan COVID-19 pandemic. Enot kay niya nanindugan si Casquejo sa desisyon kan COMELEC and Bank kontra sa extension sa voter registration na nalampas sa deadline na sa Setyembre 30, 2021. Hinagad ni House Deputy Speaker Rufus Rodriguez kay Presidente Rodrigo Duterte na ipag-orden ang pagpapulas ng 160 bilyones pesos na for later release o FLR funds sa lalo madaling panahon. Tanawan ido ni Rodriguez na ang pang-hijack o pagpugol sa fundo kan banwaan na gastoson sa rong unconstitutional. Nag-apela rin sa Presidente na tulos na magpulas ng direktiba sa Department of Budget and Management na iluwas na ang fundo. Pinag-unang bitang pa kan kongresista na ang 160 bilyones pesos na FLR iyo ang line item sa rarom kan 2021 budget na inaprobaran kan Kongreso asin pirmado kan Presidente. Sinabi niyang dahil nakaipuan pa nin approval kan Presidente para sa na mailuwasan na sabing fundo dahil nasa lay na dapat gastuson iniisuay sa enot na sinabi ni DBM Officer in Charge Tina Rose Marie Kanda. Tinawanin doon ni Rodriguez na kung magmamatagas ang ekutibo sa pag-iipit sa budget na nakapalaman sa national budget, pigdiligis kan sanga kan gobyerno ang power of the purse kan Kongreso. Kung i-release ang fundo, sigun kay Rodriguez, pwedeng masahutan ang palasyo na gagamiton sa ini sa politika asin sa pagpabor sa mga kaalyado. Plano kan COMELEC na gibuhunan pagsumitir kan Certificate of Candidacy para sa nagmamawat sa national position sa masunod na eleksyon sa Hotel Tenta City sa Pasay City imbes na sa indang national headquarters sa Intramuros, Manila. Sinabi ni COMELEC Executive Director Bartolome Seno Cruz na ang pagsumitir ng COC sa national position gigibuon sa Sofitel Hotel kung sa bukas ana pintuan, may ventilasyon asin may hiwas an espasyo sa separado para sa presidente, vice-presidente, senador asin party list organization. Ang kamabiyada nin lugar iyon masiguro ang kaligtasan kan COMELEC staff asin ang mga makandidato.
Mabalta si Gararay kan Philippine Charity Sweepstakes Office Gaming Operation. Ini matapos na ipararam sa General Community Quarantine with the Alert Level System and Metro Manila. Sigun sa PCSO, fully operational na ang sendang outlet susug sa Resolution number 115 Series of 2021 na naprobaran kan Interagency Task Force for the Management of Emerging Infectious Disease and PCSO Gaming Operation man sa ibang lugar. Nakasunod pa mang dirare sa quarantine kan local government units o localized lockdown guidelines. Mientras na ang live broadcast kan Lotto Draw asin digital game ipapaluwas kan People's Television Network o PTV4 kada alas 9 nin Banggi asin mailing man via live stream ang sendang o sa sendang social media accounts. Ibinasuri ni COMELEC Chair Sheriff Abbas ang suwestyon na magkaigwanin multi-day 2022 election sa pagsasabi na kulang na ang oras para amyandaran ang 1987 Constitution asin kakulangan manin budget. Sayang ipiniliwanag na dapat amyandaran na ang konstitusyon na bago ang nasyon na magkondukta nin 2022 elections sa loob ni nagkapirang aldaw. Idinagdag pa man ni Abbas na kung amyandaran man, day naman nin panahon, day lang kung maamyandaran nin constitutional provision, ini mga nga ipo nin kadakol na debate asin halawig na oras. Iyan mga tugang detalles kan mga Bareta ngunyan para sa agadigdi sa Radio DZGB. Sa pag-aaral kan mga pag-ariba, Ronald Baldo, Manito Tanya Solado Technical. Kami po nagatod kan Bareta. Ako po si Francia May Borras. Ako mo po si Edwin Peralta nagsasabing happy weekend. Salamat kasi sa pagkantabay. Anbaha ang nagdadaranin danyo